Tus no na tsoom phooj ywg na, tus kuv yuav cia rau nej twv na, xav thaum lub peb hlis na. Nws txiv yog tus hauv na, tus laus no na. Ko tw zoo nkauj tas siab nrho na, ko tw tsawg tas tas thiab na. Ib me me na, kaum taw ua ntsiav kws na. Kuv nyuam qhuav ntes tau ob hnub hnub no xwb. Daj rhuv xwb na, tus no na zoo nkauj tiag na. Cov tsis tau caum kuj pab caum na. Txog thaum ntawd ho muaj txoj hmoo ho tau no los, yog tsis nyiam tus qaib no los kuv muab nyiaj na, ib lab na. Ho yog nyiam qaib no los kuj muab qaib na. Txog thaum tus qaib no, txog thaum ntawd ces, txog thaum ntawd tsis nyiam tus qaib no los kuj muab nyiaj na, ho yog nyiam qaib no los kuj muab qaib na. Tus no yog nab ob na, zoo nkauj tshaj plaws na, nyuam qaib na. Ko taw ces cuag qaib qus xwb. No daj tshiab tshiab na, ib me me xwb na, tab sis yog muab ntes kaw li kuv kaw noj a has nkaus xwb mas kuj tsis lav thiab na. Qhov no mas yog tham mab xaj xwb. Txiv yog tus hauv na, plaub tauj zoo tshaj plaws. Ko tw tsawg tas tas lawm tus no, ko tw ces mus nkaus lub txi thiab na. Lub txi yog tus hauv. Cov tsis tau caum kuj pab caum na. Ua li kuv tus YouTube no, tus YouTube es kuv siv siv qhib los nej sawv daws tag kev cia siab na. Kuv yeej tsawm yuav muab tus qaib no ua los rau nej na. Tseem qhib nws los txog es lub sij hawm ntawd ces kuv yeej yuav ua rau nej na. Rau qhov nej caum tus tshiab na yom. Cov ho caum tus qub los kuj mus caum tus tshiab thiab es txog thaum ntawd kuv muab tus no los ua seb ho puas muaj txoj hmoo tau yom. Tus no txog thaum lub peb hlis ntawd ces tiav laus na, nws tus nqi yog ib lab na, ho tam sim no nyob rau tshib xeem laij li ntawd. Cia ib ob hnub kom seeb seeb es kuv mam muab khi tso nej saib na. Tus nyuam qaib zoo nkauj no kuv nyuam qhuav ntes xwb na ces kuv yeej kaw tau hauv rooj tau ob hnub tab sis mas kuv nyuam qhuav muab ntes los no xwb. Tus nyuam qaib zoo nkauj tshaj plaws na. Tsis tau hnov qua na. Qhov kuv tias yog tsis nyiam qaib es muab nyiaj no ces tsam ib pliag qua ho tsis haum nej siab na yom, thiab qaib no mas kuj tsis paub tias xyov nws qua zoo tsis zoo na yom. Ces tsam ho tsis haum nej siab yom, ces tus muaj txoj hmoo tau lawm no los kuj yuav nyiaj los kuj tsis ua cas na, kuj muab nyiaj. Es kuv tus YouTube tshiab no ces nej yeej meem caum mus thiab. Txawm tus qub qhib los nej yeej meem caum mus na. Tus nyuam qaib zoo nkauj. Ces ib hnub kom seej kuv muab tso av rau nej saib na, cob xub na. No kuv muab tuav ua ib txaum xwb ces tsis pom zoo nkauj na, ko tw tsawg tsawg tas tas na. Thiab plaub tseem tab tom hle thiab, ntes mas plaub mas hle dawb vog xwb thiab. Coj peb saib me nyuam qaib no xwb na, tsoom phooj ywg na. Cov tsis tau caum los kuj caum thiab na, txog thaum ntawd seb ho puas muaj txoj hmoo ho tau na. Twg los kuv hais txoj hmoo zoo ces tau na. Leej twg mas tsis tau dib ntau thiab coj mus ib tag kis na yom, kuj tau peb tug lau ib tug poj thiab. Ho thaum plaub ib mas tsis laib dib na, nws tseem qus na. Ces xyoo no kuv kuj yuav muab coj los cais dua thiab. Ces plaub laus rau mas rov qab coj mus dib dua tshiab na. Ces tus no na muaj ib txhia phooj ywg kuj nug tias tus zoo li cas no ces tus no na, tus nyuam qaib zoo nkauj heev os tus no na. Yog tso kiag hauv av mas tib tug kav ceg siab ntshua ko tw tsawg xwb na, tab sis qus qus thiab kuv muab ntes li no xwb ces thiaj pom phem phem xwb na. Ces hnub kom seej zog kuv khi txoj hlua rau na. Coj peb saib qaib xwb na, tsoom phooj ywg na, sib ntsib dua na.